Hasteni Tiprasa Rokni Hamkraini Mukthang Tongkhor Nainani bagwi Kraksalo Hasteo Sokphaikha Hakotor Janajati Hamkrai Mantri Jual Oram Bono Lamjaksoknani bagwi Birkhung Khola Thangwi Soika Mantri Bikash Debbarma Bipin Haste General Secretary Bipin Debbarma tei MDC Sanjib Reang Akosong Central scheme ni phanbaike Tripura Hasteo khlaijagui tongo kwbangma samung butang abo haikeno Tiprasa Rokni Hamkraini bagwi 14 crore rang rohorjak Hakotor hapang bobo haike subaijagui tong Tiprasa Rokni bagwi rohorjakmani rang puisa aboni bagwi sakbaithangno Hasteni dalbidal amsayo thangwi kamini borok rok bai kok sanai Hakotorni Janajati Hamkrai Mantri Jual Oram Hasag amsayo Tiprasa Rokni sikangmuni samung khlaijakmani Mukthang mangpli nainani bagwi Kraksalo Hasteo Sokphaikha Hakotorni Janajati Hamkrai Mantri Jual Oram Bono Lamjaksoknani bagwi Birkhung Khola Thangwi Soika Mantri Bikash Debbarma BJP ni Haste General Secretary Bipin Debbarma tei MDC Sanjib Reang Akosong Birkhung Khola Sokphaikha no Risa baike Lamjaksoknani harka BJP ni adong joksong Kami amsai biksit khlaimani jorawo Tiprasa Rokni rungsrokmung sakham lahar lamprate ajimungni Mukthang Tongkhorno tei chaitugui nainai Hakotorni Janajati Hamkrai Mantri Jual Oram Bureau Report Chini Khorang